Hey Studio 24 Lover, bo ta kòrda ku dos aña pasá nos hasi un programa di outismo? Wèl, awe nos ta tin gana di sa kiko a pasa despues. Tabata tin hopi desaroyo ku por ta tuma lugá i nos ke sa over di esaki. Ta p'esei nos a invitá awe den studio Jean Paul Fernandez i Moraini Isenia di Autism Aid. Hey Jean Paul Moraini, danki pa tin un tiki rato pa nos por conversa over di autismo. Pa nos por papia un rato over di e topico aki, cu ta un topico basta interesante, autismo. Bo, ken por yuda mi un rato cu kico ta un persona cu ta autista? Zuleika, danki pa e invitacion den bo programa. Loke bo prome pregunta no ta un pregunta facil, bo a sali cu un dificil mesora. Pero mi ta haci mi best splica bo mas facil posibel, mas simpel posibel kico ta autismo. Autismo ta eigenlijk un problema neurologico ke men e tin te maka cu bo mente. Kico ta pasa? Autistanan ta procesa informacion cu nan ta haña di otro manera cu hende normal ta procesa informacion. Manera bo sa, bo mente ta haña informacion door di bo zintuigennan. Ke men bo tin bo bista, bo tin bo olfato, bo tin bo taste, bo tin bo feeling, anto bo oido. Ok. Sek autista mesun cos, pero ki ta pasa hopi bia nan ta sea overgevoelig na nan zintuigennan of nan ta ondergevoelig. Ke men bo por magina bo ku si laga pasa bo ta tende hopi mas fuerte ku un hende normal, e zonido ku bo oido tin ku prosesá ta yega bo mente i e ta duna bo mente otro informashon for di un hende normal. Esei ta e problema eigenlijk básiko di autista, ke men informashon ku nan ta haña via nan zintuigennan ta drenta sea Hopi mas fuerte of menos. Door di esei nan mente ta bai di bepaalde manera anders om ku e informashon i door di esei nan ta bai hasi otro tambe. Nan tin otro komportashon. Sigur. Anto ki ta pasa fuera di esei, no solamente ku nan ta hele di mas of di menos, hopi bia nan no por schermen af informashon ku nan ta haña. Manera bo a muta den kasi tur omgeving ku bo ta sinta. Bo tin manera bo ta haña informashon via bo oido, pero tin kos ta pasa bo dilanti tambe. Seka nan e e por brua, ke men ba buta dor si laga pasa, nan ta sinta manera laga pasa den un ruimte ku nan tin ku manera den un klas, ku nan tin ku let op kiko un dosente ta bezig ta bisando e dilanti. Si tin un outo ta kore pasa eifonan, e outo ta pasa e zonido ta asina duru ke ta stroba nan di let op. Un mucha ku ta bezig ta bati un potlood patras den klas i ta zona asina duru ku e ta strob'é di lèt op. Anto e ta bira too much. Anto esei bo por bisa den un nutshell ta loke ta buta ku nan ta komportá nan mes otro ku bo ta bisa ey e mucha ta siendo straño. Pero ta esei ta e base di e problema eigenlijk. Un pregunta awor dor ku ta tòg un pregunta ku e ta keda semper un pregunta habrí, pasobra bo ta nase òf bo ta bira autista? Bo ta bo ta nase autista. Abo san ta sigur sigur ku bo ta nase. Pasobra tin hende ta beweer ku ta ora ku bo haña un vaksinatie bo ta bira autista. Bo ta kòrda bia pasá, dos aña pasá tambe nos a toka e tema ei. Den geval di Enzo, ku ta mi yu. Ku bo san por mira awor aki riba pantaya. Si, ku ta autista tambe. Nos a sigui hasi onderzoeknan. Anto nos a haña sa ku dor di kiko Enzo ta autista. No, Enzo tin un loke nan ta yama un dilitsi den un kromosoom. No, esta e ta asina schars ku e no tin niun nòmber ainda. E dilitsi loke nan e ta riba zestien p twaalf punt twee. Ke men den riba e kromosoom zestien p twaalf punt twee e tin un dilitsi. Un dilitsi ta manera bo mester imaginá bo manera bo tin un buki ku kuatershen página, anto riba un página e falta manera un lèter. Ke men si mester tin skibí ban buta outo, e tin out skibí. Anto e dilitsi ku e tin ei tin outisme als gevolg. Ke men seka Enzo sigur ku nos no por bisa ku ta e ta lig na un vasinatsi. Aunke den su kaso nos a mira verschil si den su gedrag. Despues de vaccinatie, pero wak, e por ta toeval, bo, bo no por bewijzen. Pero nos ta van mening ku, e no, bo, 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 bo por bewijzen. Pero nos si sa dikon Enzo ta autista. Ok, awor mi ta imaginá ku pa bosnan komo komo mayor ta algu un tiki difísil atendé ku ku un mucha autista debí di e komportashon tin bia. Tin muchanan ku ta autista ku bo por kontrolá i tin di nan no. Tin di nan ta hopi agresivo, tin di nan te manera bo ta bisa tin delay, tin di nan ta hopi rustig. Kon eigenlijk bosnan a siña ora bosnan a konstatá ku bo tin un yu autista? Kon kon bo a siña deal ku e emoshon, e e promé emoshon di e instante ei ku bo a konstatá ku bo yu ta autista, ki bo a sinti na e momento ei? Bon, e no ta e no ta nada leuk pa bo tende ku bo yu tin un defisiensia, pero bo ta ña bo ta meskos ku ban buta nan tira bo den awa bo no sa landa, bo ta ña bo tin ku tira un bo bo ta purba salba bo kurpa i salbando bo kurpa bo ta bin siña yen skills ku bo ta bin survive tòg. Anto bringando ku e situashon bo ta bin mira ey ku no ta kos laf so tin na un na un un geval asina aki pero tin kos ta masha great mes tambe. Bo comprende ki men Ta ta tin un momento ku por ta komo mayor bo lo a sinti ku bo ta bisa ey bo no ke e yu aki? No absolutamente. No? No no. Wak ami ta un hende ku semper mi a gusta manera ta apart. Awel e guy aki ta e guy di mas apart ku mi a yuda. Ke men e ta hopi great. Mi ta imagina ku pa un un mayor ora ku bo ta emoshoná tambe e ta difísil pasobra bo ta haña tambe ku komunidat tambe ta judge bo, judge bo yu, ta trat'é otro, e ta otro riba su mes kaba pero ta trat'é otro ke men nan ta tuma e e posishon di di tuma e ownership di huzg'é. Sí, sí, sí. Bo Esei bo no ta skapa di dje. Esei bo no skapa di dje. Sí, anto, pero kon awor abo tin ku deal ku emocion ku ta di bo kaba, ku ku ta ya ta dificil kaba, i kon bo tin ku ta, kon bo ta balansa pa bo deal ku e emocion ku un komunidat kompleto ta buta riba bo, huzgando bo ku bo no tin grip por ta di bo yu? Mi ta kere nos a nos a solushoné òf ami a solushoné di e manera ki wak tin hende ta skonde e e e deficiencia di nan yu ke men nan no ke pa hende haña sa ke yu ta autista na skol nan no mag saka potret di e yu pasobra nan no ke pa nan omgeving haña sa. Ami a paki an net andersom ke men mi ta broma kuné ke men tur hende den nos omgeving sa ku Enzo ta autista ke men kita pasa bo ta hasi bo bida mas facil no ora bo kana yega un kaminda bo ta mayoria bo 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 a bo a werk weg e judging kaba. Pasobra tur hende sa ku ta autista ta. Sí, den bo omgeving. Den mi omgeving. Ke mi ta delaster kos ke hasi mi ta saka potret kuné. Su kosnan bon, su kosnan malu. Ke men. Ma mira ke ta landa masha bon. Masha bon. E gai a siña landa den sinku les. Wow. Ke men tin hende bon bon. No, mi sa ku KMF tin un aña ta pasa lunas. E gai aki sin papia ku su zwem-instrukteur den sinku les el a landa. Pasobra nan ta bisa tambe ku tin autista ku ta sumamente inteligente. Sí. Actually tur, un parte, no, no, nos tur ta autista un tiki, no? Mi ta kere in a way, pero wak manera Enzo no ta esun manera nan ta nan ta Asperger, nan ta yama nan Asperger. Enzo sigur ku no ta esun di mas inteligente. Mi ta kere riba henter e spectrum e ta ongeveer mi ta kere in het midden. Midden, oké. Sí. Ke men, bo sa ke men, ami tambe ta e guy di mas inteligente na mundo. Ni mi ta su di mas bobo. Ke men mi ta kere den e spectrum di autismo, Enzo lo ta gewoon mi ta kere in het midden. Sí, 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 sí. Anto, e desaroyo di su don, ke men laga pasa awor aki pa mira ku e por landa bon. Bosan ta stimula e pida ei? No, wak, don e tin sigur. Nos ta push'el den loke nos ta mirando ke ta hinkando su su amor den dje awoki ta e e landamentu. E gusta no? Awa ta hasié loko pero tur tipo di awa ke men vijver ku yama Fonteintjes. Fontein tur e kosnan e ta bira loko ke men tur tipo di awa. E ta porta un relaxing mode. Mi ta kere mi ta kere pero ki ta pasa dor di post hopi kos riba social media ku yama ami ta yama e boogeyman mi ta kòrda su nòmber e mes tin e ta Ku Special Olympics bezig, el a aserká mi. Anto dor di mira kon bon e ta landa, el a bisa mi ku e ke pa e bin join e team. Pero no awor aki, awor aki Enzo tin seis aña. Mi fe ora Enzo tin kuater aña, el a pidi mi pa bin mèld mi mes ami pasobra e ke pa Enzo bin join e team di natashon. Leuk hè? Sí, hopi great, hopi great. Loke nos ta hasi un bes aki nos ta papia over di fundashon, pasobra nos a komprondé ku a lanta un fundashon, e fundashon tin hopi kos speshal ku nan ta hasiendo pa e muchanan autista. Djis mas di autism. Nos ta konsentrá mas riba e komportashon di e mucha, anto pa bo por wak dikon e komportashon aki ta bini. Dus bo ta hopi opservashon riba e komportashon, anto ora kon nos por yuda pa baha e komportashon òf pa yuda e mucha pa deal ku e komportashon. Yes, y manera nos tabata papia awor bo sa lanta un fundacion. Moraine, bo por contami un tiki kiko e fundacion aki ta haci y kiko ta hacié diferente for di loke tin caba na Corsou? Si, na 2018 nos a lanta un fundacion, nos ta Autism Aid Foundation, ku meta pa konsientisashon di pueblo di Kòrsou tokante di outismo, pa yuda mayornan pa duna mas informashon i tambe pa nos por lanta un therapy center aki na Kòrsou spesialisá riba outismo. Na 2019 na ougùstùs nos a habri nos portanan di nos therapy center di kual Ya, pa mi bisa bo nos ta traha ku e sistema di ABA therapy, Ok, si. ku ta un sistema merikano. Nos tin un un yu Kòrsou ku tin su sentro ya pa diesinku aña na Merka, Wow. ku ta Gabriela Torres, ku ta sostené nos den esaki. Huntu ku nele ku nos team, nos board, nos a sinta, nos a yega na e konsèpt pa nos bai trese eigenlijk e konsèpt ku nan tin na Merka pa nos por bin ponele akinan. Y, Ku ta mas un one-on-one concept? Ku ta mas un one-on-one. Kiko ABA ta para p'e? ABA ta Applied Behavior Analysis. Dus nos ta konsentrá mas riba e komportashon di e mucha. Anto pa bo por wak dikon e komportashon aki ta bini. Dus bo ta hopi opservashon riba e komportashon. Anto ora kon nos por yuda pa baha e komportashon òf pa yuda e mucha pa deal ku e komportashon. Dus Esei ora nos a pone mas énfasis riba dje, anto huntu ku guia di Gaby ku nan sentro Ayanana, nos a start nos therapy center aki na Kòrsou. Inderdat, abri? Fásil, difísil? Kaminda tin un wel, mi ta kere semper ta mogelijk. Dus mi no ta bisa ta difísil, e ta un challenge, anto e ta bayendo hopi bon. Dus esei ta eigenlijk. E ta bayendo gewoon hopi bon. Nos ta mira progreso den tur e muchanan. Inderdaad mi tin hopi parti di one on one. Dus pa mi splica bo mi por haci un parti social cu nan ta den un grupo, pero mi ta keda dedica na e punto cu abo mester. Te e mucha mester di algo un punto por ehempel nos tin cu wak riba su su spraak pa e por papia algo of bisa algo pasobra e ta asina zover. E mi ta. Riba esei mi ta tene kuné. E otro mester imitá, e riba dje mi ta tene, pero e ta Ah, den e ke men grupo, kada pero un mucha kada tin e mucha tin nan. atenshon riba su defisiensia. Korekto, korekto. Oh, oké. Dus einan bo ta pone ku nos ta otro for di otro. No ta un grup, anto tur hende tin ku imitá òf tur hende tin ku bati man. No, abo tin bo puntonan ku nos ta traha riba dje. Kada mucha nos ta wak individual, Sí. kiko ta su defisiensianan, kiko e mester yudansa riba dje, anto riba esei nos ta traha. Wow, hopi trabou. Sí, e ta hopi trabou, e tin Pasobra hopi. kada un mucha ta otro, Exacto. kada un mucha mester un otro kos, Korekto. i si ta one on one er bo mester, er bo no por tuma hopi mucha of so, tòg wèl? Aktualmente nos base ku nos por start kuné ta dies mucha. Ok. Ok, kaminda nos Esei ke men ku tin. bo sa tin dies leidster of dies, No, dies nos persona tin, enkargá? aktualmente nos tin kuater lider ku ta draai e gruponan, pero bo ta haña ke muchanan ta bin haña nan parti individual gedurende dag. Ah, Anto bo ta ok, segun rulera e schema. ora ei. Sí, bo ta Ok. rulera e ora ei, pero para bo e parti social tambe ta importante. Pues nan tin partinan ku nan tin ku socialisá tambe, pasobra ora di kome huntu, ora ku nos ta habri dia tòg huntu, pa bo por mira ku ah mi tin mi kolega banda mi, kon yam'el, kon bo ta kumindá, dus tur eseinan. tambe ta den, pero gran parti nan tin nan parti ku nan ta haña individual Awor atenshon. kon e pueblo di Kòrsou ta ta mira na esaki? Pasobra bo tin loke gobièrnu ta supsidiá, ku ta un otro fundashon, i tin loke bosnan ta atendé, ku ta mas privá, no? Sí. E e e kostonan pa hasi pa hiba bo yu serka boso ta hopi halto? E e ta algu ku tur hende por bai? Kon e ta bai? Wak, aktualmente nos fundashon ta un fundashon, dus nos ta non-profit, nos ta partikulier, dus eigenlijk e mayornan mes tin kubri gastunan. Ya komo mi bisa anterior kaba nos ta one on one. One on one ta gewoon e ta karu. E no ta algu bo bo yu ta haña gran parti di dia individual, yudansa individual, kaminda ku ta pone ku bo ta bai mira progreso hopi mas lia. Dus nos fee nan inderdat ta basta haltu. Òf kompará ku otro kaminda nos fee nan ta haltu. Pero e kalidat tambe ku bo ta risibí, mi tin mayornan ka sa augustus ku awor aki ta bisa gewoon no tin mucha ku drenta augustus. Yes, paso un kos ku semper mi a tende ku hopi bia nan ta bisa outismo bo no por kura debí na si bo ta nase ku un defisiensia e ta bira difisil pa bo kura pero si bo por desaroyá i stimulá tòg? Sí, mi ta kere e stimulashon ta e parti. Pa mi splika bo ku un mucha ku por ta tin difikultat pa pa sinta na un mesa kome, pero tiki tiki anto e parti kuminsá ku dor ku e ta stapsgewijs, ke meni mi ta kue un parti yud'é desaroyá esei, anto asina nos ta keda tiki tiki bai te ora ku e por yega sinta na un mesa kome, por un por ehèmpel. Kuantu tempu un proseso asina ta dura pa bo siña un mucha outista kome riba su mes? Wak, e ta depende atrobe di. Kada un hende, no? Kada un mucha, si. Ke meni por tin mucha ku ta bai mas lie, tin un otro mucha ku ta tuma mas tempu. Dus den kada parti manera mesun kos ku imitashon. Wak, tur kos ta kuminsá na imitashon. Un mucha tin kuminsá imitá pa e por desaroyá tur sobrá ku ta bini. Pasobra e ora e ta kemá. Enton einan nan bisa por a tin un mucha ta, mi ta bisa bo bati man. Ta dura manera tres siman pa e hasi e stap ei. Anto un otro por ta den tres sesi ya e ta mene ah te koke pasobra ke pa mi hasi. Dus e ta ègt afhankelijk di kada mucha. Pero dor e ABA systeem bo ta wòrdu tur kos ta wòrdu notifiká. Ke mei di Sí, e ta un struktura ku tin, un plachi ku tin. Sí, mi ta kere ta bon pa bo splika tambe kon ABA ta funshoná. Sí, e ABA ta funshoná mas riba e parti di bo ta beloon un mucha. Dus e mucha, sí, bo tin hopi herhaling. Anto e mucha ta wòrdu beloon tambe. Kiko nos ta kuminsá ku hopi beloning. Dus kada un bia ku bo hasi el bon, bo ta haña beloning. Beloning por konsistí di tur kos, di un koi hunga. Un kos ku ta haña leuk. Ègt un kos eigentlik ku tin hopi gana Gana di dje, ah oké. Anto esei ta esun ku ta traha. Dus e beloning, nos yama e reinforcement, ta hopi importante. Anto bo ta kuminsá ku hopi, anto tiki tiki bo ta bou e af bèk. Ku e no mester e beloning mas. Ku e no mester e beloning mas. Dus e ABA ta traha ku bo ta kuminsá ku hopi beloning. Dus e mucha ki ta bai hasi tur kos pa e haña e beloning ei. Anto bechi bai bechi, ku promé despues di un bia mi ta nabe, mi ta bai despues di tres, despues di sinku. Anto op un gegeven moment e ta manera, oké, mi sa e kos ku mi tin ku hasi, that's it. Leuk. Sí, sí. Awor, autistanan so por bai boso fundashon òf boso ta yuda otro hendenan tambe? Bon, nos ta para riba pa muchanan ku outismo, pero bo ta haña hopi hende mas ku tin gedragsproblemen, muchanan ku, wak, e ABA systeem eigenlijk bo por yuda muchanan ku gedragsproblemen, tur eseinan tambe kuné. Dus, nos sentro ta para pa muchanan ku outismo, pero nos ta hañando reaksi di tur banda ku ke yudansa pa ku dor ku nan ta mira e sistema ta traha. Boso ta kere ku Kòrsou ta sufisiente bon informá over di un mucha speshal? Autismo en general, por ta un mucha ku ADHD, bo ta kere ku nos komunidat sa kon pa atendé esaki? No, mi ta kere mester bin sigur hopi mas informashon. Mi loke si mi ta sinti ku nos ta bayendo den e direkshon. Mi ta mira ku tin mas informashon ta bini di di dòkternan di kas, ku Facebook mi ta mira mas i mas informashon ta bini, mas i mas workshopsnan. Dus Mi ta bisa. Mas i mas mayornan ta konsiente ku bo tin un tèst bo yu ta. Korekto, si. Dus bo ta haña dageliks pa mi bisa bo mayornan ku ta kontak nos kiko ta stapnan ku nos tin ku hasi. Kimen nan ta buskando informashon. Dus un kaminda informashon ta yegando pa nan sa, hey, mi tin ku kontak bosnan. Hola, nos papia un bes aki mas over di e loke ta desaroyo na e future plans nan di bosnan fundashon. Djis un bes. Kon bo ta deal ku algu asina? E koi ta gewoon bo ta keda guli skupi guli skupi guli skupi ke men wak bo kasá sali manera kiko nos ta mata otro òf nos ta nos ta sigui ke men anyhow hopi pasenshi hopi pasenshi. Hopi i tambe gewoon tur hende na rònt di bo. E e anto bo ta sinti manera tur ta wak bo. Ok, Studio 24 Lovers, nos ta papiando over di autismo. Nos ta papiando ku eh, Moraine i Jean Paul. Moraine i Jean Paul, bosan a bin ku un konsepto nobo riba Kòrsou. Kiko ta e desaroyonan ku e fundashon aki tabata bezig kuné i kiko nos por verwagt mas den futuro? Wak, loke nos a sigui gewoon tur aña hinter aña focus riba dje ta gewoon awareness. Pasobra nos ta konsiente ku mas awareness tin, mas fásil e bida di e autistanan aki ta bira. Pasobra bo ta rekonosé muchu mas lihe. Esei sowieso hinter aña nos ta bezig kuné. Pero loke nos ta un ratu bezig kaba tambe ta ku mi no sa ku bo sa, pero komo ouders di un autista e momento di biahe ta un momento chaotiko gewoon si bo tin ku biaha ku un mucha autista. No ke mi wak na un airport tin masha masha zonido. Masha drukte mes ke men wa Ke ta wak hopi kos, nan ta ta skucha hopi kos. mayoria nan ta haña un meltdown. Ke men ku nan ta gewoon snap anto gewoon te esun dos ora na e porta ku bo yega bo destinashon ku bo ta den Cambri hotel e mucha ki ta bin kalma. Ke men e ta keda grita den airport, e ta keda grita den avion, e ta keda grita na airport ora bo yega einan tambe ke men gewoon. Kon bo ta deal ku algu asina? E koi ta gewoon bo ta ku keda guli skupi guli skupi guli skupi ke men wak bo kasá sali manera kiko nos ta mata otro òf nos ta nos ta sigui ke men anyhow hopi pasenshi hopi pasenshi. Hopi i tambe gewoon tur hende na rònt di bo. E e anto bo ta sinti manera tur ta wak bo pero tur ta wak bo tambe. Pero en ieder geval ke men teniendo esei na kuenta nos ta bezig ku ta kap airport pa bin ku un un programa. Pa duna ban buta no autistanan solamente, nos ta brigando pa nos autistanan, pero den mes un rosea nos ta haciende pa Down syndrome, hendenan ku tin Alzheimer. Pa tur hendenan special en general. Exactamente. Ki nos ta bringando p'e ku bo ta bai haña sea manera un kort òf un pas ku bo ta yega, bo ta identifiká bo mes, anto bo ta haña priority, bo ta haña priority na tur kaminda ku bo sa wak. Ki ta pasa hopi bia ta. E pasenshi, ku ora dor ku tin hopi zonido, hopi kos ta going on, nan no tin e pasenshi pa para den rei. Anto i nan ta kaminda nan beis ta daña. Kebe nos mes, ami ku mi kasá a solushoné ku nos ta nos ta ban buta laga pasa, ami ta keda manera entertaine patras nei, mi kasá ta bai check in. Anto asina ta kla nos ta drenta drenta bai VIP room pasobra i nan no tin muchu. No tin muchu zonido. Ke men nos ta purba di soluciona dje manera, pero no ta tur hende por yega paga un VIP room. Bo comprende ke men gewoon e priority treatment ku nos ke pa nan haya nos ta bezig ku nan. Ento kon ta bayendo ke desaroyo? Hopi hopi bon. Mi ta asina contento ku nan a djis ta tin orea pa nos. Esei ta importante. Pasobra na airport no ta facil ta hende di airport ta douane. Ta in ieder geval ta yen yen si ku bo tin ku tin riba mes un liña pa por aseptá esaki. Ke men hopi pero na airportnan internashonal si e ta e ta geval kaba. Wanneer na Colombia ku nos ta bai hopi pa Enzo mes tambe bo ta yega gewoon bo tin un liña ku ke men bo tin ku ni bewijs. Ke men si sea bo ta bou di no bo ta si ke men bou di sinku aña. Si e bo ta riba 60 aña of bo ta bo tin un defisiensia bo ta gewoon bo ta para den rei mesora bo ta wòrdu yuda. Ke men e ta funshoná masha masha bien. Na Miami tambe bo ta yega bisa nan ey mi yu ta outista bo no tin ku para den rei. Papiando di Miami, papiando di Colombia, bo sa di mes lo a biaha na diferente kaminda pa wak kon. bosan por tin un por tin un tiki mas insight pa por yuda Enzo. Kiko ta loke bo ta mira ku nos falta akinan? Komo si bo por vergelijk tratonan i i i i sistemanan ku afó tin? Komo bo por vergelijk e? E ta keda tòg ku nan ta aware ku e ta eksistí. Ke men gewoon mi ta kere nan ta gewoon mas vooruit ku nos. Akinan mi ta yama mi a yega di yega na kaminda bo tin ku scan, kaminda bo tin ku saka tur kos bo ta den baki ei. A biaha ami, mi kasá, mi yu, anto ku oma. Ke men Enzo den rei bo mester si ku mi ta tin manera un buelo pa di KLM nos dilanti tambe el a kuminsá bira nervioso, nervioso, nervioso. Ke men a kana bai serka e persona ku ta traina mi di kuné. Mi yu ta autista, bo ta kere ku nos por skip e line? El a wak mi, e di ku mi, ya, na kara di mas kontentu, e di ku mi, Awel, abo so mester pasa kuné. Abo wak, ami, ke mi, mi laga mi yu su man bai, e ta kore bai. Vooral den e beis ku e ta tin e momento. Ke mi tin ku kita mi fa, mi sapatu, kuné tene, kita su sapatu ku su fa, pasobra e tambe mester kit'é. Anto e ta riba sapatea, sapatea ke men. Ora mi a ripara ku mi no ta bai keda kla, mi a bole bai serka dje, mi di kuné, Jefrou, mi por laga mi kasá bai yuda mi? E ora el a bisa mi, Ok, dal bai. Ke men, pero wak, ta hende ku, wak, e paisnan ku mi a menshoná awor, nan ta hopi mas leu ku einan. Ke men, mi ta kere, sea nan a pasa den ku ei tantu bia kaba, Ku nan sa kaba, ku e proseso ta bai mihó ku bo laga hende nan ki bai, òf kon stroba. Eksaktamente. Ke men, esei nos ta bezig kuné na airport, ku mi ta kere hopi hende ta bai ta kontentu ku esei, pasobra Nos mes a yega di tende di otro oudersnan ku yu autista ku nan a ke men yega te na airport, e mucha a sapatia ku nan no por a subi avion. Ke men perde, lo bai perde bo plan, perde ticket, perde sèn, gewoon, gewoon perde tur kos. Anto si tòg si bo tabata tin un hende ku por a yuda bo òf komprondé e kos, lo e lo por a bai mas. Pasobra di momento ku nan a wak, Nan no ta normal en ieder geval si ke men por ta abo bo yu ta ta zeur pa un ice cream el a un mal bay si nan bo ta bisa tene ki asina nos yega destino nos ta cumpra no un dos pa bo e ta kla un mucha autista si nan ora e meltdown ey nada bo no por haci pa e bin bay ke men e tin ku sake fe su sistema. Pa mi relate ku Paul nos ta maka hopi mayornan ku tin mesun problema ku nan tin yunan ku autismo ku inderdaad na momento di biaha ku E kos ei ta gewoon un trastorno kompleto, e ta un kaos. Te mende, mi sa di sina tantu geval, ku manera ta splika e muchanan ka yega den port di avion, ku piloot, ku tur hende mi yuda ke me e mucha ka pone e koe ku e no ta subi e avion ei. Anto e ta un proses ku bo tin ku bai eigenlijk, nos tin ku yega zover ku nos mester por bai ku e muchanan aki laga nan por bai feel e kos ei pa nan konosé hopi bia ta e stap, e drèmpel ku nan tin ku pasa. Sí. I mi ta kere tambe nos mes mester por kuminsá komprendé ku nos tin ku duna un man. Sí. Pasobra hopi bia nos ta mira un mayor, nos ta mira e ta hasi e e e e inter e koke ta bezig hasiendo ei, anto tur hende keda wak. En bes di por ta bira duna un man van hey tende bo sa of bira brasele of you know yuda bo bai ku bo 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 bagashi ke nos no ta empatiko e bandanan segun mi. Bo sa ki ta ser mas dificil mi ta comprende wak. Si laga pasa ku ta ku un mucha ciego mi ta bezig of down syndrome bo ta mira ke men komo ban buta e persona e derde sinta i bo ta bisa ah ta e mucha ta ciego of ah e tin down syndrome. Sí, bo ta reconoce. Un mucha autista ta bon bon. Ke men uiterlijk su uiterlijk ta bon bon ke men De hopi comportacion bia ta for di bo no por grip. Hopi bia nan ta bisa esaki e mucha ta mala mucha bo ta kere nan tin grip riba dje wak e mucha sa ami si lo kini pie osea cos asina pero e koe no ta Bo funciona. sa e bira dal señora un cocote asina ki Pero selecciona atrobe para ta ketu. parti di informacion pa e pueblo. Nos mester keda informa e pueblo pa nan haña e kennis tambe pasobra tin bia mi sa mi no por tuma hende na malo tampoco pasobra e no sa. Dus mientras mas informacion nos duna mas nos mustra ke men di enfoca riba e parti ey e comportacion ey por ta un mucha special tambe. Ora ku boso e e loke boso ta hasi ta e atencion one on one awor kon boso por logra acapara mas hende si e ta algo priva y bo sa bon bon ku awor aki Gastunan ta hopi haltu, mayornan tin no por carga e e e servicio cu boso ta duna. Boso a yega papia cu por ta gobierno pa cu SVB pa por cover cierto areanan. Tin esey boso ta bezig cu? Si, esey ta e di dos bo por bisa semi logro cu nos mag di bisa e e como ta bisa e stichting ta bezig cune ta pa wak cu nan por yuda cubri den gastunan. Pasobra wak ora nos a cuminsa cu e therapy center aki nos a haña. Na tur te ku awe mas ku 50 aanmeldingen. Awor ki nos ta yudando, awor aki as we speak, shete pa ocho. Di e 50 nan? Di e 50. De ora de vraag ta unda e sobranan ta. Ke men nan ta sea, nan ta sea na kas. òf na un kaminda un skol geplaats kaminda nan no ta Desaroyá. desaroyá. Sí, anto esei bo ta mira bèrdat ku e mayornan ta buska. Nan ke mira e desaroyo di e mucha. Anto loke ku nos tin ku yega ku e pueblo tin ku komprondé e muchanan aki por. Nan por yega hopi mas leu ku nos ta pensa. Ke mi pa mi sa muchanan ku mi mira ku no tabata papia, ku awe ta bai skol, ku ta bo kon bo e muta yena. Anto mi ta bisa nos gobièrnu tur hende mester kuminsá realisá ku bo hinka den e mucha ki foi chikitu, Bo tin un mucha ku por logra hopi mas ku bo ta imaginá. Dus, ora bo wak e mucha ku e no ta papia, ku e ta flader, ku e ta, bo ta bisa, ay no, e mucha aki, no. No schrijf e af. No, no schrijf e af. Pasobra bo tin un mucha ku por logra hopi. Wak kon Enzo por landa. Ku tin, te meni, el a yuda su mes, e por ska, e ta landa. Dus, I nos tin hopi artista mundialmente ku ta autista. Korekto. Korekto. Anto bo ta bisa wak. Esei ta autista siegu. Sí. Sí. Anto loke mi ta bisa tur bia mi mayornan, ku e parti fuerte di e mucha ki hinka tempu den dje, pasobra esei ta su parti ku lo bo bai mira desaroyá. Si e mucha ki ta bon den músika, bit esei an. Anto esei nos tin ku beba mas bo bit esei, bo ta bai haña bo ku tantu artista. Manera bo ta bisa. Sigur. E sistema di siña nan gewoon ta otro. Esei bo mester realisá i duna nan e. I bosan spesialisá bosan den e área, asina ta ku bosan bosan por. Awor si tin dado kaso un persona ku lo ke tuma kontakto ku bo, por ta un organisashon privá ku por ta lo ke duna un man, ken nan ta yama? Ken nan ta tuma kontakto kuné? Nos tin nos Facebook page ku ta Autism Aid Foundation i nan nan ta haña tur informashon. Mi no ta kòrda e number di telefòn for mi kabes actually. No, pero no wòrdu, nos ta bote nan ta, si, dus ora nan por tuma kontakto libremente ku nos. Anto djina nos ta yuda nan tikamente. Pa mi sa bo tin asina tantu hende, manera bo sa dje sinkuenta plus nai, ku ta kontak nos tur dia atrobe. Bo sa keda kla ku SVB. Dus tin asina tantu hende ku ke yudansa, pero inderdaad no por kubri. Ku ke mester. Ku mester. Pasobra no tin otro opshon. Pasobra e opshonnan ta tiki. Anto asina tantu mayor ku ta bai afó ku nan yunan pasobra nan ta bisa no tin yudansa kinan. Anto einan nos tin ku habri nos wowo ku hey nos mester bai hinka mas den e muchanan aki. Pa gobierno pa ban yuda pasobra bo tin hopi potencial, hopi goeie kandidatonan ku ta nos tin ku kuminsá fe chikito pa enkadena. Korekto. Mi ta haña boso ta hasiendo hopi bon. Mi ta haña ku e e kaminda ta largu, e ta parse hopi intenso, pero mi ta kere boso a logra hopi kos. Foral. Nos ta logrando, nos tambe ta satisfecho. Sí, mi ta kere foral mi ta mira desaroyonan di muchanan ku promé bèrdat nan no ta papia, anto awor ki ku si nan ta papia awor ki ku Por lo menos bo tin grip riba nan ta un logro. Ta desaroyonan ku esei ke men ku e mucha no ta kon djis un mucha ku bo tin ku kon tira un banda. E meresé tambe di terapia. Ta great pa bo mira kon e muchanan ta drenta na e therapy center, no? I kon bo ta mira despues, bo ta wak nan despues dos tres siman gewoon vooruitgang anto vooral op sociaal gebied, no? Te men mucha ku bo ta ta gewoon hallo kon bai bo ta purba bo sa hala nan atencion ta wak gewoon dwars door di bo despues dos siman bo ta yega ey kon ta nan ta saka man nan nan no ta mind bo hisa nan ke men gewoon social bo nan ta bira anto te esey ta nan main problem bo por tin di henter e spectrum di esun di ku ta bati su kabes den un muraya te esun di super super sabí tur tin un kos en komun ta social nan ta hopi hopi swak. Ke men su ful sabí mes tambe, kai sigur en por den bo wowo, mi ta wak, e tin ku baka bes òf, bo sa? Anto ta promé kos ku bo ta ripará vooruitgang riba dje na e therapy center ta op sosial gebied. Sí. Hopi great, hopi great. Danki pa e trabou ku boso ta hasiendo. Mi ta kere ku nos Studio 24 Lovers nan a haña informashon. Klaro ku bo por manda nan un app na e numbernan ku bo ta mira, tambe nan Facebook page. Anto asina ta ku si abo tambe ke yuda, bo por hasi esaki libremente. Ta spera ku bo a enjoy di informashon aki anto ku bo tine un bon informashon válido pa abo por sigui yuda otro hende ku esaki. Nos ta topa otro bia. Bai, chao.